Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo. Ti umuna apaset te serye tayo itaalawas ana pauluan. Biyag, iti isla. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Dagito'y kaditi nakalapam lakay? Wan bakit? Basit ita tinakalapan. Tadang amin mapaspasungadan na bagyo. Nagdadakkel ti daluyon iti taaw. Anya nga rod ngay lakay. Maala, itulod nak nga rodon iti ayan ti bangka pangilugluganak, amang ipan iti ikan iti dakkel nga isla. Bitbitin nga rodan ta basket mo Tay tulod kan iti pagluganam abang ka. Darasam nga rod, tani. No adu ti makauna iti dakkel nga isla, nalakanton ti ikan. Basit lang nga rodon ti nakalapam, maabutan pa iti nalaka-apresyo. Ala, inta nga rodan, bakit? Nakalugan ka din ni nanang itibang ka pangilugluganan ka dagiti ikan, tang? Wan anak. Mapan kakadimutan iti dakkel nga isla? Wantang, dandani man ti panag-eskwela. Ala, ikagumam ti makaturpos anak. Nakaro ti rigat ti mangalap no agbagbagyo. Saan tayo ang makakalap? Ikarik tatang, kayat ko ang makapantayo kumamat iti dakkel nga isla. Basit ng isla to'y ayan tayo. Nadadidigra, masapol ang mapantayo agbakwit iti dakkel nga isla. Sana laka amarga ay dito itakadaratan tatang. Saan a safety apagyanan no adda bagyo? Wen nga rod, iso nga iti evacuation center iti dakkel nga isla ti paggigyanan tayo no adda bagyo. Adda kumamot mabalin tayo. Tapno makabalay tayo ijay. Bareng matunoy day tangara pa apyo tang. Nabayagan day tangara paap mi. Ngam awan mat ngamin mabalin tayo. Awan paggatang iti uray pagpatakdaran la iti kalapaw ijay. Ngam dito'y isla ti kadaratan. Awan akin kuko at nababagyo. Awan mangiparit iti agpatakder iti kalapaw. Sa maysa, adu ti dadakkel abilog akakumpetensya ijay tatang. Ne, ada ka matgaya mo dito'y dakkel nga isla. Dasapa ka di ang nagrobot ti pampasahero a ferry boat. Wala, kadwa na pasahero kat estudyante nga anak ti mangalak akas kada tayo. Ay, nagbasit lang arodon ti masapulan tayo. Kubraan pa lang dagiti akin kukwa kadagiti pangiluganan tayo nga umay dito'y isla. Tiyendaan, kan pagadalan. Isuda ti bumakbak na. Idinto ada tayo ti may lumlumlum iti rigat. Naanya nga rod, kat isuda ti adakwartana, anak ko. Makagatang da iti dadakkel a pagluganan, akas iti ferry boat kan cargo vessel. Wan nga agpaiso na. Nagrigat ti sasaadon tayo. Agpaiso da ita anak ko. Dagiti marigrigat amang ngalap, awan lulong awan da. Gapo iti daytoy arigat. Ikagumaak ti makaadan. Tapno agpaliw mat ti masakbayan tayo. Apay nga da ka dito'y pagadalan mi. Rumbang ko mga ijay pagadalan yu ti ayan mo. Insa mirak ti may. Tawan klase mi iti may sa subject. Awan ngamin ti maestro mi. Ngam ada klasik. Sumrak kami ninton madamdama. Umay kalahan kitaan. Mailiwak unayan kan ka. Di nakadimat ka iliw. Mailiw mata. Ngam masapul nga ito radta taagadal tapay. Mabayag pa iti pa nagturpos ta. Kasla di akong makauray. Iniunay-unay dagiti dadakkel ko nga agturpusak pay. Kayat ko nga iyaon ida iti rigat. Nagrigat ti agigan latay ja isla tayo. Kanayon amalayos. Kapilitan nga agyan tayo pay lang ijihay. Taisukat nga ron ti mabalin tayo apagkalapan. Iso nga aganos tapay. Ingka ni dya pagadalan yo. Agsakripisyo tapay. Anak, apay akas taunay aliday mo. Nanang, dakas ka di. No sarong karak ni Dibora iji pagadalan da. Kinalikaguman dagiti dadakkel na. Asaan kayo nga agadal iti maymay sa apagadalan. Taamangan no mailawan kayo. Iso atong palem kumamet ti kayat da. Ngam, saan kami mat nga agaramid iti may kaniwas? Di mo maibagad ay ita, anak ko. Among matan ti agtutubo ita.
Nakurang da iti disiplina iti bagida. Nang runa no kanayon da ngagkuyog. Saan mata, nanang? Ang masapul atong palem ti imbaga ti dadakkel ti kaayan-ayat mo. Pagsayaatan nyo matlaang. Para itinasayaat amasakbayan nyo. Agayan ayat kami ngagpaiso. Ngaman-mano kami mat ngagkita. At dan samot panggap mo, iti kolehyala, kanayon alumugan iti ferry boat. Kolehiyala ka di agnagan iti Devora? Day tamot tinadamag ko. Masapul nga agdalan iti dakulak ko day babae. Kasano kuma? Ijay mat may sa a ferry boat ti paglugluganan na iti bigat. Tapang malamtamat. Awan pa'y kinayat ko ajak nagunod, Leia. No kursunadam day jay a babae. At damat kursunadak a lalaki. Akanayon mat alumugan dito'y ferry boat. Iti bigat alumuglugan ni Devora. Kat jay lalaki ako sunadam, iti matmalim. Aramidak mat amin akabala. Tapno matagikwak day jay a lalaki. Nang taar ko naman. Uray siyak mata, awan makalapad kanyak. Armat ni Devora. Kanayon ko ang makita iti pantalan. No kas di apa nag-aawid. Ken pa nagsasarek dagiti estudyante. At na nakaidanon kanyak, ang nagkita kayo kano kini Romy di pagadalan nyo. May pimasyar ijay, tatang. Maamakak ngamin, nga mga numaitulat ka iti kasinsin mo. Pagadadalin da, ngam sabali mat gayam ti nararamid na. Pagamuan ta nagsikog adi na oras, sana na nagtuloy ang nagadal. Saan ko nga ramidan day, tatang? Pangasim anak ko, numakiasawa ka matlaeng. Ibagamon, tapno sa anak amang namnama iti awan. Sa anak pa'y ang makiasawa. Napatpatag ti masakbayan ti pamilya tayo. Agyaman ak no kasta ti kapanunutam anak. Da kami kumapamilyam ti panunutem. Inton makalungaw tayon. Nawayakan ton anak. Ikariktang, saan kayo apaayon iti tarigagay yung agbaliw kumamat ti panagbiag tayo? Pasensya ka na anak. Saan mo't apara kanyak laeng daytoy akid-kid dawag. Oh, apay amalmalday ka, guwapo. Apay nga imay ka dito'y kabin ko. Dakis ka di? Siyak ti para dalos kadagiti kabin dito'y ferry boat. Adakar ba nga amapan iti kayat ko apapanan a kabin? At dakar bangam, nuawan ti tao. Taagdalos ka kat nga. Ngamaddaak mo dito'y. Kas kala babae, taar sagig kalaunay. Lalaki mat ti panagkitak kan ka, saan mat abakla? Pangasim, aday wanak dito'y. Oo na yan. Kaya't mo kadi, tao may kaikan iti kanam dito'y. Makastro kak iti kusina dayto'y a ferry boat. Sa anak ang mabisin. Sa maysa, adda balon ko ataraon. Madlaw ko nga daliday kadagita matam. Apay kadi. Ay ayatak ni Romy. Ngam patpatgag ti pamilyak. Anya ti kahit mo asawan? Lapad ka di ti pamilyam iti ayan-ayat tyo ka ni Romy? Saan ko ngayon libak kadagiti dadakkel ko ti relasyon mi? Ngam kinid daw ni tatang, aliklikan mi kano ti agsinarak dito'y dakkel nga isla. Gapo ka di iti napasamak iti kasinsin mo? Kasta nga ron. Kaslakat adamang sipsipot kanyak, kat dumanon ka ni tatang, no kasdya nga kita kami ka ni Romy. Adda ka di guram ka ni tatang mo? Saan ko arumbang aguraan? Gapo lang iti bukod ko pagragsakan. Kas may sa nga ama, ti pagsayaatan nyo amin, ti adakan kwa na. Tinapud no panagayat. Napakuyugan iti sakripisyo. Isakripisyom ka di ti panagayat mo kan ni Romy? Apay, adda ka di relasyon nyo iti may sa kadag iti crow iti ferry boat. Dahita ngamin tinadamag ko. Awan, nanang. Ngam kanayon nga umasidag kanyak. Nukas diyang agluganak iti ferry boat. Sa bagay, adda trabaho na ijay.
May sa akro. Ngam saan kong ayayatan, nanang? Amuyo mat. Addan kaayan ayat ko. Tika di anak ti pada tayo amarigrigat. Damag ko, kat saan nga ayunan ti ama na ti relasyon yo. Saan nga itikasta, nanang? Ti kayat na. Kat saan kami pa yung agasawa. Madanon to kanulat ta. Adamot kit di kalintagan na. Tagad adal kayo kat ngarod. Ngam pati ka di pa nagkita mi, kat maiparit pa'y. Kasla sakripisyo dahi takanyak, nanang. Adaman nakadamaga. Adda kanumot relasyon di agnagan iti Devora ken Romy a kursunada. Pudno nga taday ta na damag mo? Apay adyak pa ide nakita na kuyo. Saan mat nga ulbud di tao anak kaibaga kanya? Luktalam man no pudno day ta. Tano pudno? Ika gumaan ta arak-arakan ti relasyon da. Talagang aramidak data. Uray saan mo nga imbaga. No aglugan tupay dito iday di Romy. Padasam apikoten. Igagarak met nga ibaybayag ti idadanon ti ferry boat itidakkel nga isla. Sige. Padasak abarteken ti loko. Tapno mapikot ko. Inton mapanmanendag iti estudyante itidakkel nga isla. Siguradong aglugan to ti loko. Ket, isayang kat kuntumat kan tigandat ko. Ay, adda ka no bagyo asumungad. Ay, saan mo nga ipamalam ti ipapan mo ijay dakkel nga isla? Sigurado nga awan agbiyahin no malam. No kasta nga adda sumungad a bagyo, nanang. Ay, agrubwat ka nga ruden, tapno makalugan ka iti ferry boat amapan iti sentro nga isla. Oo, nanang. Sigurado amapan matita ni Deborah. Agawaam nga rod, Sigurado masapa amapan. Taam mo ti tao, asaan makabiyahe inton malam. Saan lakid di apalubusan dagiti Coast Guard nga agbiyahin ton malam? Para mutlaeng iti pagsayaatan dagiti tattao, ti aramidan ti Coast Guard. Agsagana ka anak ko, ta itulod na kanitatang mo iji Pierre. Masapa siguro ita ti robot ti ferry boat. Taam kanda ti sumungad a bagyo nang. Lakit di anak. Iso nga isagana mo dagiti itugot mo, takaduan na kanitatang mo. Basit matiawit ko na. Uray di na kon itulod, tapno saan ang mabannog. Masapol akaduan na ka, tanasapa pa'y unay. Nasa isaya at no dakaduam. Uray saan kuman ka, takaasim at ang mabannog ni tata. Pakaragsakan nati mangitulod ka, Deborah. Mala, ingka agrubuhatan. Umay kan, ta itulod ka iti cabin mo, Romy. Saanan? Ibagamlangan, no sa dino akabin ti papanak. Si Kamot, kas kalababae akabuteng na ti lalaki. Kabaalak ti mapan iti kabin, uray awan kadwak. Adakan ka day ta. Ngam umayak matlaang ijay no addain nak itulod. Sana pa mapan iti kabin. Agyanak pa lang ni Jebiodek. Oray siya, agyanak mat ditoy. Saan ka niya kayat mo ti mapan iti kabin? Kayat ka nga itulod itay. Ngam gaputa di mo pa'y kayat ti mapan. Danggayan ka pa'y ditoy. Asidagtan iti Pierre. Adulakit iti karga iti ferry boat. Tamay salaang ti agbiyahe itay. Wan tatang, umunog kayo ka di pa iti ferry boat? Kayat mo kadipay nga itulod ka iti uneg, anak? Saanan tatang? Agyaman ak iti panang itulod yu kanyak dito'y Pierre. Kayat kumatimapan iti view deck ti ferry boat. Sige, di damat siguro iparit, tadakmat nga itulod yu. Amamok ti may sakadag iti crew ijay. Barang no adda ket palubusan nak. Urek patinggak lang iti view deck ti ferry boat. Sige tatang, intayo nga rudan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Biyag, iti isla.
Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Di napalabas, agayan ayat da Romy kan Devora. Ngam kinid daw ti ama ni Devora, aliklikan da paylaang ti agsinarak, tapno maigad da ti panagadal da. Iti sabali abangir, ni Ivan ti kapitan iti may sa ferry boat, kat may samat a crew ni Leia. Agpadamot dagito yung agkursunada kada Romy kan Devora. Iti may sang aldaw, intulod ni Tata Pedro ni Devora iti Pierre. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Biyag, iti isla. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Amamok ti may sa akro ijay, anak. Barang no adda, ket palubusan nak, nga uray aging galang iti view deck ti ferry boat. Sige, tatang. Intayo nga rudan. Kanayon ka nga gananad, anak, ha? Nang runa ket addamanin sumungad a bagyo. Da kayukit di atatang. No umayon ti bagyo. Mapan kayon adagos iti evacuation center. Malayos man nandito'y basit nga isla. Wen anak, basta nagserena anti mangilugan kadagiti tattao, mapan kami mat adagos kininanang mo, kandagiti addim. Imbag to no makaturpusak, tatang. Agtrabaho ak iti dakkel nga isla. Ijay tayon tungag naad. Sabay ko maanak. Iso nga igaid mo ti agadal. Ta ikagumaak mat ti mangisakad iti panagadal mo. Ni Deborah kan ti amana. Sumungat da dito eh. Masapol adidak makita. Bumabaak ija kabin. Oo, apay adinardaras mo ti pinmanaw. Papa naman. Mapanak iti kabin. At sugliak to yung madamdama. Umayak mat nga rod. At dain nakitaan ijay ayan ti kabin. Apay nga itaka lang amapan. Itay kapay anak katakdar iti ayan ti biodek. Itala ang mat anapanunot ko. Dakis ka di. Subliak to ni Deborah itong madamdama. Nung makapanaw ti amana. Anya ti ko nam? Diyak na awatan. Ipigpigsam man. Awan, addalan na lagip ko. Hi, Devora. Siya ni Ivan. Ti kapitan iti da ito a ferry boat. Ammom tinagan ko, sir. Awan ti sana makaamuken ka, miss. Kayat mo asawan, sir. Ammom amin anagan dagiti miss ditoy? Mamuak laeng, no kayat ko nga mamuen, Miss Deborah. Tapay ko mga interesado kay tinagan ko, Sir Kapitan. Amom, nagpintas ka man. Dave, sweetheart. Oh, Romy! Ada ka mat ditoy? One sweetheart. Ala, intan ijay baba. Tapno maidisum dagiti awit mo. Okay. Sige, Sir Kapitan. Mapan kami pa'y. Apay anak karupangit ka. Madin sakit ti aldaw mo ita. Mayat ko man, no saan asimangpet da dya, Romy. Dinadaal na ti aldaw ko. Aywan, nakita ka naglugan ita eh. Mayat ko man ti rinabak may itay kini Devora. Ngam simangpet kit din. Dinadaal na ti diskartek. Buisit. Malas ang arod. Sapay isayang kat kukuman ti plano kita. Kasanun, addamat bantay na. Bastag sagana ka. Inton sumaron no abiyahe. Aramidan tan ti plano. Ilikaw ko ti ferryboat. Tapno mabaybayag ti panagdalyasat tayo iti tao. Kat, maaramid ko matan ti plano kong aramidan kin ni Romy. Ket nawayak to matan kini Devora.
Awanan ti laped. Dalusan pa ti dalan ta. Tapno nalaka ti dumalyasan. Kukwa ita day di aromi day ti agundaway. Ngam kukwak tumat inton sumaruno. Iso asaan nga agsigsigurado. Dito ika, tapno aging nasidagta iti kabin. Sabali ti panagis-isem day di kapitan ti ferryboat kan ka. Kas langyer si ti mabisin aliyon. Sobrang mat na mabisin aliyon. Sa anak mat amakan, tapno pagbibisinan nak dayja kapitan. Deborah, liklikam ko nga day di kapitan. Maditigandat na kan ka. Pagkunamat, ama ditigandat na. Madlaw ka nagititigtignay na. Basta, kaslaliyon ti panagkita kan kwa na. Tapno di mo mat ko na. Sige, likli ka. Agyaman ak unay, sweetheart. Ay, nakita kayo itay kanitatang mo asumungad. Iso adi nagdaras ko tibin mo ba, dito'y ayan ti kabin. Kabutang mo ka din ni tatang ko? Saan mat? Ngam amangan no agdwa-dwa. Numakita na nga agkalugan ta iti ferryboat. Maawatam ko man ni tatang ko. Amken na ngamin ang mapasamak, tinapasamak, iti kasinsin ko. Nakalako ka ka din iti ikan. Wen, ang maadapay maysa asaan anak kabayan. Diya aglaklako itinatang di taigid ti tiyendaan. Inakpay singiran. Malaing kakarod singirunan, tamapantan ijay Pierre. Ang mga numapanan ti pagluganan ta akarko vessel. Ay, wen tanangin at ipampasahero a ferry boat. Ay wen taadda ngamin kabin ang mabalinta pagiladan. Ijay ngay pangilugluganan da iti ikan, kat agtugaw talatan no sa dino dita. Sige, inak nga rudan. Urayin nak ditoy, taagpuyog ta amapan ijay Pierre. Ale, taadapay nga rod mapangkugatangan. Agkita tanton ditoy. Sige, aginuray tangarod ditoy. Adda tayong dito'y dakkel nga isla. Itulod kan iti pagdagdagusan nyo abalay. Saanan, tawan mo't nadagsan nga awit ko. Amangan nadamanan mangidanon ka ni tatang. Diyak kaya't asairan tirik na ni tatang ko. Sige nga rod. Tamapanak mo't iti pakidagdagusak. Saan kan nga gliday, sweetheart? Agsakripisyo ta ko, ma. Anya nga rod nga eh. Sige nga rod, sweetheart. Ay, manupay atawon akas to'y talatan. Bayam, tainton makaturpos ta. Uray saan tanton nga agsinsina. Kaanon to nga taday ta? Inton madanon ti tiyempo. Kalpasan ti ulap, agparang tumatlaang tilawag ti init. Kaslasan amadanon day ta alawag ti init ako nam? Saan ka amaawanan iti namnama? Kabayatan asi bibiyag ti tao, at dalat tanamnama. Nakitak ti kaayan ayat mo analiday, idinasabat ko. Ada ka di saan nyo anak kinaawatan? Napaay laang, takayat nak nga itulod ija pagdagdagusan tayo, ngam imbagak asaanan. Anya ka di tidakas na no itulod na ka iji dagos tayo. Jak laang kayat asairan ni tatang ko. Ada ngamin mangidanon, no kasya nga agsinarak kami ka ni Romy. Anya? Asino ti atapo mamangidandanon? May sa siguro kadagiti estudyante nga aga po ija basit nga isla. Sip-sip mo't day ta kalugaram. Awan ka di kinaapam kadakwada. Sa anak mo taman nakiapa. Ngam ado ti agkursonada ka ni Romy. At apag amay sa kadakwada ti mangidandanon ka ni tatang. Intun umay alawas. Isayang kata ti plano ta. Itanyaman nga oras, nakasaganak. Sa dino ka di ti pangipanamto iti ferry po. At dapat isla iti aglawlaw. Mabalin ko pa nga ipanijay. Agrikos tayo. Sige, intun umay alawas. Aramida kon ti plano. Aramidan ta ko nam. Sigurado nga iti malam nga agbiyahe ti may sa kadakwada. Tawan ti bagyon. Imbaga di ka doon akapitan.
Apasara ijay ferry boat nga igam na ti paglugluganan ni Devora. Ti biyahe apang malo. Mabalin ko mat ti sumrak ijay, no agrana kami ijay pantalan. Damagak iti kapitan, no anya nga oras da makadanon iti pantalan. Sa bagay, agagayam kayo matkit di amin akakapitan ti ferry boat. May salaeng atawan, malpas kan iti kinapulis nga alalaem, anak ko. Unanang, may santo a pulis to'y anak yo. Ket, awan ka diti planom a pumanaw iti daytoy nalaka a malayos nga isla? Amin ang makaturpos. Pumanaw da ditoy, taada trabaho da. Dagiti lang mabatbati, kat dagiti mangalap, ngawan pagtrabahuan da. Wen nga rod, kakaasi ti agyan ditoy. Tano adda bagyo, masapul nga umalis da ija evacuation center. Intun addan trabaho, ikarigatak ti agbalay ija dakal nga isla, nanang. Pumanaw tamat ditoy. Angem agsubliak ditoy, ta ditoyak agumatgatang itiikan nga ilaklakok. Umay ka lang gumatang. Ngam agawid ka matlaang iti balay tayo, no makabalay tayo, ija dakal nga isla. Ay katuan na sayang met no agtugtugawak laeng. Kabaelak pay met ti agtrabaho. Makaginawan tumat lada tao, no makalpaston ti anak ta iti kina-nurse. Sapay ko maalakay. Makatawon pa'y mo ti urayon. Mabiit lang nga orayan ti makatawin. Sapay ko mga rod, taado akanayon ti makalapam. Tapno makaanay nga aramaten na iti pagadalan. Isungaroda ka na yun nga overtime. Tadulat tamat ti makalapak. Pudno unay ti kunam. Makaginawal haang da tao, no makaturpuston di anak ta. Sapay ko matawan ti tubang. Maudin atukad na iti koleyo. Saan ka di aday tati sang kapanunot mo lakay? Tapno di ka matuukan nga agururay. Jack nga rod maliklikan bakit? Magagara naklauna yan. Ada ka di planom nga agabroad no makaturpos tayo? Saan pa'y aday tati arapaap ko? Awan pa'y aramatak nga agabron. Ay, kasta ka di. Anya ka di ti kang runaan nga arapaap mo. Arapaap ni tatang, makabalay kami dito'y dakkel nga isla. Asidig iti tiyendaan kan pagadalan. Day tati pagtitinulungan mi. Sa bagay, narigat iji basit nga isla apagyanan. Tanalaka ka no amalayos. Nababa ka no ngamin. Day tati pudno. Ngam kapilitan. Taiso ngamin ti pagkalkalapan da tatang. Ikararag tayo ang makaumay kayong agbalay dito eh. Agyaman ak unay kan kagayam. Nagsayat kagayam. Semestral break mi, nanang. Mapanak ija dakal nga isla. Takasarita, ija pagtrabahwak iti part-time. Ag part-time job ka, kabayatan ti panagadal mo? Wala nang. Saan abale? Basit lang mat nga oras ti panagtrabaho. Saan mat maapektaran ti panagadal ko? Basta saan mo abaybayan ti panagadal mo Tanay, dandani kan agturpos. Wala nang. Saan kayo amadanagan? Dandanin pulis to anak yo. Ay na, maragsa kanak numadanon tunday ta at tiyempo, anak ko. Sige nga rod, nanang. Patuloy akon. Barang makapagtrabaho ak iti part-time. Lumugan ka kadi? Saan ka di nga awan klase yon ta semestral break yo? Adda sa bali agagarak, ijay dakal nga isla. Kasta ka di? O sige nga rod. Umuli kalatan iti ferry boat. Agyaman ak. Nandito yak pa lang biodek. Adakan ka dayta. Ibagam lang ang noon niya tinapilim akabin. Ta ituludan kalat ta iti danong mo no kayat mo. Ungag paiso. Awan danong ko. Sige. Ituludan nak nga ron iti danong. O sige, karga akto ti basit a water jug. Taiyag ko ijay. At damat ng disposable abaso ijay. Agyaman ako unay, miss.
Awan anyaman na, Romy. Apay amay tiisam mo ama sabat ko, ha? Umay ayon kanyak tigundaway. Adda di takabin ni Romy. Di mawat iti danom. Ada ited ko ken ka. Ilaok mo iti danom. Anya dayta? Apin nga ilaok ko. Tapno di na madlaw nga ilikaw ko ti rota tayo. Ipagnak iti medyo adayo ti ferry boat. Kasta ka di. Sige. Saan nga ta makatlaw? Saan? Tawan ti raman da ito ilaok mo. Pulbos da ita. O sige, yig mo nga rudan, tamapanak iti kusina. Mangala ak iti water jug, karga ak iti danong. Sige. Dandanita yun agrubwat. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Biyag, iti isla, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, idi agturong ije pantalan da Deborah kan ti amana. Nakita ida ni Romy, kat dinardaras nga ron ni Romy ti imunag iti cabin, ti ferry boat. Idi agsarsarita da Ivan kan Deborah iti viodek. Immasidag ni Romy, kat nasuron ni Ivan iti nalimad. Nagtulag mat da Ivan kan Leia, nga da aramiden da, kontra kan ni Romy. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Bihag, iti isla. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Sana makadlaw day jay. Tawan raman da ito ilaok mo. Pulbos da ito eh. Yig mo nga rudan, tamapanak iti kusina. Mangala ak iti water jug, karga ak iti danong. Ika nga raw din. Dandanita yung nagrubwat. Masiguradok ngagbaligi ta iti gandat ta nga aramidan. Rumbang lang. Ala, aggunay kan. Isagana mong ti danom nga ipainom mo iti biktimata. Saan mo mat nga awagan iti biktima ni Romy, ah? Anya nga rod ngay. Alangan met a suspect. Nay, adu matilakom ita nga ikan. Naranaan da Pedro ti panganti ikan ijay taaw. Ay, medyo mabayaganak siguro itakaglako. Noawan ti manggulpi iti lakok. Ay na, naswertyan nyo mat nga rod ita Day tangarod mo ti imbagak kanila kay. No daddo mga men, basit ti makalapan na. Talaga akasta ti mangalap. Numaminsan swerte. Numaminsan met malas. Huwag nga rod taltalag pa'y dagiti da trabaho na itidakkel nga isla. Uray sanda makigasang-gasa, addan pagsamakadanda. Bareng no makabalay tayon tumot ijay dakkel nga isla. Ay sapay lako mga rod. No panawon ti panagbabagyo, awanan ti pagsapulan iti basit nga isla, tadadakkel dagiti daluyon. Wen, ay, nagrigat nga agpaiso ti sasaadan tayo iti basit nga isla. Anya ka di intad mo nga inlaok ko iti inuman ni Romy. Pampaturog day jay. Ipantakit di jay sa bali nga isla. Ta ibulos ta ijay akas lataraken. Ngam sana kasta titulagan ta. Idi na panak ijay kabin kat nakaturog. Jakmat mariing. Mabayag sa makariing day jay. Ay sinalbag ka.
Kunak no pagpasaran tatintad mo nga agas. Saan mo tapampaturong? Ay, Diyos ke. Di mo mat ngamin dinamag no anya jentad ko. Inlaok mo matlatan. Ay, Diyos ke kakit di. Kat pangipanam iti ferry boat. Ay, saan mo nga ilikaw? Siyak ti nakaigam iti kontrol na ito a ferry boat. Awan mabalin mo? Anya ito ti planom. Kat nakaturog mat ni Romy. Nalakalaang. Mapanlaang met bumisita iti sabali nga isla. Ay, saan ang mabalin? Isublim ti ferry boat. Apay ay adi ka makaid na. Ada ka di parikot mo. Ay, Jackman amo. Ang kalat anak ti bayo ak. Kat nalagip ko ti anak ko. Saan ka di nga da basit nga isla? Ada na panan na. Napan nakinita di pag part-time joban na kabayatan ti panagadal na. Sa dino ka no? Ijay dakkel nga isla. Ay, nakadanon nga tan iti ibagbaga na apapanan na. Ay, apay nga yakas to iti marikrik na. Pagkalma ang tarik nam. Saan ka nga agdandanan ta makapadakas? Mas daawak nga rod. Taitala ang amapasamak ti kastoy. Anya, Deji. Inak man kitain ti daduma apas at ti ferry boat. Anya tinapasamak. Diyak mo. At dadakkel abato ang nadalanan tayo. Nadung partisikigan ti ferry boat. Kasla adda danong nga umunig iti ferry boat. Inta kita anuan niya ti maramidan ta. Bareng matapalan tayo pa iti abot apag naan ti danom nga umunig. Adon ti umununig adanom. Dakkel ti abot. Ay, umawag ak iti rescue. Saan ka pa nga umawag? Iwaras na pa iti life jacket kan salbabida. Apay pumadyak umawag. Kat delikado tayon. Maamuan sa bali arota tinagnaan tayo. Saan ka di nga imbagak namin? Asaan mo apatuluyan ti magna iti sabali arota? Naibangga tayo lakang nga ron iti dakkel abato. Darasam kiti. Aggunay kan. Nagkalma ka din tirik nam. Agkaba-kaba, kadyak maawatan. Uminom ka iti ado-adanom. Makatulong kan ka da ita, tapno makaginawa ka. Iminumak itayon. Ang kaskas di mo't akas to'y lata tiriknak. Mala, agtugaw ka lata dita. Agrelax ka. Saan ka agpanunot iti makapadakas kan ka? Sigod kat no amo na nga dak dito'y tiyendaan. Umay nagtulungan dito'y. Saan ka di ako nam nga adda sa bali agagara na dito'y dakkel nga isla? Iso siguro asaan anak ka umay. Ngumato tayo amin iti view deck. No sana may remedyo. Kapilitan nga aglugan tayo iti salbabida. Kat agkamang tayo iti isla. Adda isla iti asidag. Daro sa inyo. Agkamang tayo ijay. Tulungan na. Baduan ta iti life jacket ni Romy. Nakaturog pa lang. Payamditan. Ngumato ka din. No di nagtulungan. Ibagak iti imbestigador. No adda ag imbestiga iti naramta. Oh, sige. Darasam nga ron. Badwantan iti life jacket. Wan, darasam! Aglangoy tayon nga agturong itis na. Alaan nyo dagiti salbabida yo. Tapno adda katulungan nyo numabannog kayo. Kasano itan ni Romy nga imparabaw mo iti salbabida? Ibarsak ta ka din iti tao? Anya nga ibarsak. No makadanon ti danom dito'y ayan tayo. Iduron kon nga umadayo. Umay to siguron ti bapor nga inawagak a rescue. Dinyawag mo ka din? Una, sakbay ang maibabad iti danom iti taaw ti cellphone ko. Inyawag kon. Danda ni siguron ti bapor amang rescue kada tayo. Sigurado ang makaswan. Nasabali tinagnak. Sinalbag kiti. Imbagak namin asaanan na nakaturog ni Romy. Kasano ang maaramid ko ti plano kat nakaturog? Anyaya nga min ti planom. Ha? Di ka naagdaman. Tani, umayon ti danom. Oh, makita mo ka dito masidag. Bapur day jay. Adang rescue. Ada kayo matanana? Nakalako kayo ka din? Wan anak, ada dyan ang gulpi iti lako.
Ilako na kano iti kabangibang adiso. Mayat ang arod nanang, saan kayon anabannog? Wan anak, masya na kanilisa. Agdanda nagunay. Saan ka di pa yan nakalako, nang? Nakalakon. Gamadanagan, tasaan ang nagpakita ni Romy kankwa na iji tiyendaan. Napan kanumot, iji dakkel nga isla. Anya? Apay anapan ka no ijay nanang. Awan mo't klase. Adda kano napan nakinita a pagtrabahuan na, kabayatan nga agadal. Saan nga taan napan ijay dagusda? Ay, day tatijak mo anak ko. Agdanda nagunay ni Lisa. Agkaba-kaba ka no. Lumnudin ti feribot. Lango yan. Iduron kun ti salbabida ang nagyanin ni Romy. Nakagalod mo. Saan ang matinag? Adadak ka lapating. Agturong iti ayan ni Ivan. Ay, delikado da ito yan. Partakak ti aglangoy nga umadayo. Agriing ka mo tin Romy. Tapno makalangoy ka. Marigata na ka mangilang-langoy siyang ka. Palyawak man ni Ivan. Tsak matan makita. Ay, umayan ti dakkel daluyon. Ay, tsak matan makita da Romy kan Ivan. Ayan nga tan ni Romy. Pinagsina na kami ti daluyon. Ay, balasan ko. Imbag ta nakita ka diti pantalan. Apay ka di, nana. Limnad ka no ti may sa ferry boat, edi kalman. Amangan no adda ijay ni Romy. Anya? Agpaiso ka di day tanana. Awan ka di pay ni Romy. Awan pa'y nga rod, balasan ko. Iso ang madanagan aklaunay. Mapanak man ija opisina ti ferryboat ijay pier. Damagak iti manifesto. Aliman nga rod, balasan ko. Madanagan akunay. Alang nga rod, nana. Agkalma kayo. Tay nakdamagan di ta opisina da. Adda ka man dito'y pantalan. Adda may mo sabtan? Aguri ka, apayakas lang matartaranta ka. Karaman ni Romy a pasahero itilim na da ferryboat. Anya? Adda yung mo tinakapasama kan tilimnad. Saan adito'y? Dahil ti imbestigaran da. Apay kano anapan ti ferryboat ijay. Asidag iti sabali nga islay jayan. Apay nga iti tinagluganan ni Romy. Dahil tangarot ti pagsidsidaawan mi iti ina ni Romy. Kasano nga rod itadaytan? Urayan tayo ti apti iti nag-rescue. Barang adda ijay. Inawagan da ka din no paumayan tinag-rescue? Saan pa'y? Tada ka no pa'y nising. Agwanawan da pa'y kano iti vicinity tilim na da ferryboat. Sapay napigsa ka no ti dalo yun ijay abandang. Apay akas ta ti rupa manak. Anya ti parikot. Lim na tinagluganan ni Romy a ferryboat, tatang. Kat, anya ti napasama ki ni Romy. Maamuan no sumangpat tinag-rescue. Oh, kasano anaamom day ta? Nagkita kami kanina na Lisa ija pantalan. Napan mi dinama agnumay sa ni Romy a pasahero iti limned. Kat kumpirmado amay sa ni Romy a pasahero, tatang. Apay nga taalim na ti ferryboat. Awan mo't bagyo. Dayta kano ti imbestigaran da. Adayo kano ti limnadan ti ferryboat. Taas sidag iti samali nga isla. Sabali nga isla kunan? Apay anapan ni Romy iti sabali nga isla. Mas daaw da nga ron. Ta sabali kano arota tinagnaan ti ferryboat, tatang. Nadadael nga ta ti ferryboat. Isu anapan ni Jay. Anya nga ta ti talaga anapasamak. Apay nga daak dito igit ti baybay. Adda life jacket ko. Anya tinapasamag. Adda makita iti medyo adayo. Nakaida lalaki. Kat adda mo't life jacket na. Ay, asit gak. Agdamagak.
No apay nga adda kami dito igit ti baybay. Timot kapitan ti ferryboat na ito eh. Putod ti may sasaka na. Agdardara. Tulungak. Ikarigatak nga ipan iti sirop ti kayo. Napudot dito'y kadaratan. Masapol ang ma-first aid ti saka na. Masapol ang ma-first aid ti saka na. Tama nga numadasan iti dara. Mangbiro ka kadag iti mabaling ko nga iyagas. Mangbiro kak iti bulong ang mabaling nga iyagas. Ayan ko. Diyak amusar. Nakita ka iti kadaratan. Isong anyag ka dito'y linong. Anya ka diti napasamak. Apay nga data dito'y. Apay nga awan ti may sasakam. Naupunay ti saka ka. Aguray kayo dito'y sar. At daamok ang bulong ang makaagas. Mangsapulag. Tapno maagasan ti sakam. Dara sa marod. Sige sar. Urayin nak dito'y. Anya pa'y nagitis maruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Biyag, iti isla. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakaturong ni Romy gapu iti inlaok ni Leia, iti ininom na adanom. Impagnamot ni Ivan ti ferryboat iti sabali arota, kat nakadung parda ito iti dakkel abato, kat naabutan ti sikigan ti ferryboat. Inkarigatan nga ruddag iti nakalugan, tinaglangoy, amapan iti sabali nga isla, iti dimakkal ti daluyon. Nagsisina Leia, Ivan, kan Romy, kat dita, naisadsad da Ivan kan Romy, iti igid ti baybay. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Biyag, iti isla. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Pinisang ko ti kamisetak, kat isutin rapat ko di tasakam. Awan ti badomon. Napatpatag ti panang espal ko kan ka, ngam ti pagsukatak. Agyaman na ka. Awan na nyaman na. Sige tainak agbirok iti makaagas aruot. Tapno iagas ta di tasakam. Sige. Dayta at tao ti makakapo. No apay alimned ti ferryboat. Anya nga tati aramidak kan kwa na. Nga magkakapsutak. Imbaglangan ta tinulungan nak. Inyagnak dito'y linong. Nautot talaga ti saka ka. Kinagat naktumit day jay apating. Awan na talaga ni Romy. Missing. Di da nasapulan ijalim na dan ti ferryboat. Makipagladingit akan ka. Ngam ko naman nagkamang iti isla dagiti daduma. Saan ka di akaraman ka dagi jay? Awan ka no gayam. Kung natiagnagan iti Leia, nga dwa ka no ti mapukpukaw. Ni Romy kan ti kapitan ti ferryboat. Awan ka di nakakita kadakwada adwa? Kuna ka no ni Leia iti investigador. Aga asidagda ka no nga aglalangoy kada Romy kan ti kapitan. Matlagayam. Apay anila ang Leia ti adda. Imbaga na kadag iti investigador. Anakita na nga daim masidag adakkel apating iti kapitan. Pating! Ay, Diyos ko! Amangan nga rod no. Ay na, yadadayom apo. Dayta nga rod ti jak matuod a panunutan. Adda na alak abulong. Pitpitak. Ta itapal ta dita sakam. Tapno saan nga agsayasay ti dara.
Saan nga tangad adda maka-infection day tabulong? Saan? Tanapadpadasa kung daytoy abulong, no adda sugat ko. Pitpiten, nga itapal. Agsadungan ti panagdara na. Sigurado lang. Ang mga no imbis amagasanak. May infeksyonak pa eh. Saan? Ay mong gayam. Pinadas ko tinagsawar. Tabarang adda makitak a tao. Ngam awan makitak. Awan sakat agnanag dito'y nga isla. Adayo nga min dito eh. Kasanon ti panagbiagta dito eh. Awan pa'y umay abar ko dito'y abanda. Adda nakitak apun ti saba. Kanda duma pa'y aprutas. Nga adu ti bunga na. Ngamsan ko nga amo. Lumabalin amakan. Nukanan ka no ti bilit. Wano bakas. Mabalin amakan. Adda nga rin nakitak an naloom asaba. Ngam na nga to. Adda bakas kan bilit amang mangan. Sapay mabisi na kon. Sige, dito'y kapailaang. Tainak mangala iti kananta. Imbagtada ka diti pantalan, basang. Insardang da ka din ti agbirok kadag iti duha amapukpukaw. Kinid daw ko nga dapay ko mamapan mangkita, nana. Kuna nga min dagiti nakadanon iti isla, nga awan ka no tinakita da kada Romy ken ti kapitan. Kaya't ka di asawan dayta. Adya akon makita ti anak ko. Diyak maawat, nana. Sapay ko tanay sad-sad da iti sabali nga isla. Ang adayon ti sabali nga isla, balasang ko. Di tayo lamo, nana. Ang mga nunayanod ida tinapigsada luyon. Sapay ko maabalasang ko. Ngam iti kastoy akabayagnan. Si bibiyag na pa'y nga ta. Nag-request ka ano mabalin. Adapay ko mamapanagwanawan iti daddo mga isla, nana. Maasya na kadali sa ken Deborah. Di da makatalinaga po iti kaawan ni Romy. No apay nga min anapan ka no ti ferry boat ijay ah. Adayumat ijay. Adupay ti dadakkel abato iti dayja banda. Day tanganod ka no ti imbestigaranda. Ni matleya ti pagdamdamaganda. Gamdanda ni saan kanumot ang makasungbat. At damang ibagbaga, ama ikulkulang kano gapo iti napasamak. Natroma siguro mo't Agasam ngay. Tanakita na kano di dakkel apating nga imbasidag iti ayan ti kapitan ti ferry boat. Imbag no saan nga inalunon ti pating ti kapitan. Ay, daytan ti jakam mo. Amangan no dayjay pa'y ti makagapo. No apay ama ikulkulang dayjay aleya. Saan ka da si katimay sa akro iti ferry boat alimnad? Adda ka di mat kabagyam a survivor? Missing ngamin ti kaayan-ayat ti gayam ko. Kasta ka di? Kasi mati inana akanayon nga agsangsangit. Agmay-may sa ti inana. Idi awanan ni Romy. Awan ka di kabsat ni Romy? Awan. Isungain ka gumaan ti inana apagadalan. Tapno makalungaw damot ko maitirigan. Ay, apay ka di anapan kayo iti dayji abanda. Ay, diyak mo. Nadadaol kat nga ro ti masakbayan da Romy. Kanti inana. At tuwing ti agduduma prutas. At dan ka nanta. Anya dagita prutas. Diyak ka mo, no anya tinaganda. Balang siguro a prutas. Taijay bakir ti isla tinangalaak. Awan ka di nakitam di ta abalay ang mabalinta pagkamangan. Awan nga rod. Mamakak paikit di. Taulag mo tinakitak. Anya, ang mga nutok kawan datamat dagiti ulag. Anusan ta dito'y sirup ti kayo. May mayat dito'y tanalayang. Narigat, dumasidag tayo dyan kasamakan. Nagrigat ente agyan dito'y kanag. Sapay la kuma. Tada maisarong ariskiwer dito'y ayanta. Saan ka kumakanayon, analiday anak ko? Ituloy mo lahat ti mangisagana itinasaya at amasakbayam. Nagsakripisyo ak. Adikam agkita ki ni Romy. Tapno matunoy ko ti arapaap tayo. Ita, nagpukaw mat, nana.
Saan mo asayangan day ta pa nagsakripisyo? Ituloy mo tinarugyam. Oray ka sa no ti iliw ko kani Romy. Saan ko latalipatan ti arapaap tayo? Ti makaturpos, tapno makabalay tayo, ijidakkel nga isla. Saan ka amaawanan itinamnama? Aginggat saan amasarakan ti bangkay ni Romy? Ibilang tayo palaang asibibiyag. Wen nanang, saan pa'y anatay ni Romy? Gaputa awan pa'y nasarakan da abangkay na. Umisam ka mat agay yun. Kanayon la, Biyernes Santo day tarupam. Jak makaisam, aging ga jak makita ni Romy. Ang mga numaapiktaran ti panagadal mo. Ikarigatang asan ang madadaal ti panagadal ko. Rumbang laang. Saan mo nga ipalubos a bumaba dagiti gradom? Dantani ka nagturpos. Kanayo na kamapan iji opisina ti pantalan. Agpatulong hak. Barang mapandapay kitaan iti daddo mga isla. Amangan no nakadanon da Romy ijay. Saan mo't ati panangupay? Ngam itikas di akabayag. Si bibiyag na tayo. Saan mo nabaliksan, gayam? Masaktan laang tirik na. Sukatan ta ti tinaltal a bulong, ana itapal di tasakam. Manipod tapalam. Nagsardengan ti panagsayasay ti dara. Kasano nga amom amakaagas dagi jay arwot. Da kami nga agnana di jay isla. Kasta ti araramiden mi. Awan unay ti mapmapan iti doktor. Makaagas aruot ti usaran mi. Kasano nga amuyo dagi ti makaagas arwot. Adda kano edi may sa arbalis. Anay sarong iti basit nga isla. Insuro na dagita. Tamayat kano ti ruot ang makaagas. Agyaman na ka. Tadinak binaybayan dito isla. Saan ko ang mairusok abaybay antipada ka tao? Ore kasano kadakas? Dakas akad eh. Awan imbaga kakasta. Ayun gayam. Anya ngamin tinapasamak. Apay nga data ditoy. Mas daawak. Awan apulos malagip ko. Imbag ta nagkita ta. Si kakano ti may sa akru itilim na da ferry boat. Sika ni Devora, saan ka di? Amom tinagan ko. Kasano nga mo? Nangag ko ti inyawag kan kadagiti kakadwam. Anya ka di ti maipay ko kan ka. Kayat ko amaamuan. No apay nga iti adayo ti limnadan ti ferry boat. Ha? Ay, diyan mo. May sa akla ang akro. Si kakano ti kadwa da Romy ka ni Kapitan. Nagigidan kami ang naglangoy idilim na ti ferry boat. Idi addadakkel adaluyon, nagsisina kami. Nakapan ka iti isla ang nagkamangan dagiti dadduma. Ngam apay nga awanda. Pudno ka di nga day masidag apating ka ni Kapitan. Nakita nga imasidag. Nga musto nga dadakkel adaluyon. Diyan ko nakita no napanandag iti doa. Anya ti malagip mo ang naudi nga inaramid mo. Wenno ayan mo iti. Sakbay ang napasamak da ito'y. Nakaidak iti kabin. Idi makapuutak. Mas daawak. Tadak iti kadaratan. Adda life jacket ko. Nakita ka nga ron iti medyo adayo. Aputad ti sakam. Milagro ti napasamak. At dapating anang kagat iti sakak. Tidakkel adaluyon tinangyanod kanyak. Kunak numataya kon. Ngam ti saludsud. Kasano nga adda life jacket ko? Apay nga awan malagip ko. Nakaturog ka. Idi na idong party ferryboat iti dakkel abato. Naabutan ti sikigan ti ferryboat. Kat imunag ti danam. Sakbay alimnad. Imparabaw da ka iti salbabida. Inggalot da ka. Tapno saan ka matinag. Imposible da ito'y. Apay adyak na kariing. Nang runa, idi impabado yo kanyak ti life jacket.
Balasang ko, anya ka di ti imbaga ti nakasawom iti opisina iti pantalan. Padasan da kano ti mapan iti daddo mga isla, nana. Bareng na isarong da ijay. Wen tasaan mo't amay may sa ti isla ijay abanda. Nagiin na si dagmet dagiti isla ijay. Babasit kanda dakkel. Ang awan ti agnanaod ka dagijay nga isla. Day tatimbagada, nana. Iso nga adda kano ibaon da ijay. Iti na ito'y akabayag ti panagpukaw da. Kasanuda nga ta. Adda na kay baga nga ado kano ti balang aprutas kadagiti isla, nana. Adda mapan agwanawan a helikopter kadagiti isla. Agyaman na, iti kanayon mo nga ipapan ije opisina ti pantalan ti ferry boat. Balasang ko. Masapul nga ramidak day tanana. Jak makaid na. Aging ga jak makita ni Romy. Puraw day ta napisang akamisletam. Usubon. Apay nga usubak. Naangin dito igit ti baybay, iti sakaanan ti bantay. Mga laka iti atiddo ka kayo. Italim ti t-shirt mo iti murdong na. Samo itugkal iti kadaratan. Apay nga aramidak day ta. Tapno amo ti eroplano nga aglabas nga adda tao ditoy. Maawata kung ti kayat mo mapasamak. Agpaarayat ta, no adda aglabas iti tangatang. Alan, agunay kan. Di ka matulungan. Tadyak mo't makapag na. Anya ti ko na ti kinasaritam. Balasang ko. Adda helikopter ang mapanagwanawan, nana. Kadwak akanayon dito'y ti ina ti kapitan. Kanayon kami nga agrana dito'y. Iso nga, aramidan da amin akabailan da amang sapul kadagiti missing. Nuawan pala ang ti makita ti helikopter. Agpamisa akon para kan ni Romy. Nana, jak maawat. Jak maawat nga ipamisaan tayo ni Romy. Ngamawahan ti mabalinanta, anak ko. Saan ka di apagrebenganta nga ipamisaan? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Biyag, iti isla, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo, ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inagasan ni Romy tinaputad asaka ni Ivan. Babaan kadagiti makaagas a bulbulong, ken roota. Nagdamag mat ni Romy ken ni Ivan. Nuapay, anay sadsadda iti dayjay nga isla. Imbagamot ni Ivan tinapasamak. Ngam di na imbaga, ti plano da ken ni Leia kontra ken ni Romy. Kabayatan na, saan ang nagsarday da Devora ken Lisa? Anapan iti opisina ti ferry boat para iti update ti panagbirok da kada Romy. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Biyag, iti isla, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nuawan pala ang ti makita ti helikopter. Agpamisa akon para kan ni Romy. Nana, jak maawat. Jak maawat nga ipamisaan ta ni Romy. Ngamawan ti mabalinanta, balasang ko. Saan ka di apagrebenganta nga ipamisaan? Sapay ko tamayat ti banagan ti ipapan ti helikopter, nana. Tilaeng kaasi ti apo, tinamnamaag, balasang ko. Wen, nana, kanayon ko nga'y karkararag,
Ngawan ko matidakas napasamak ka ni Romy, nana. Day tamot ti karkararag ko akanayon, balasang ko. Kaduam ka di amapan aglako ijay dakkel nga isla ni Lisa, bakit? Ay, nabayag asaan anap-napan. Manipod sapsapulan da ni Romy. Sabay ko mata masarakan dan. Nasa umot ni Deborah, helikopter ka no ti aramaton da nga agwanawan ka dagiti isla. Mabibit nga agpwesto no helikopter. Nubang ka, mabayag. Imbag ka no takadwa ni Deborah ti ina ti kapitan ti ferryboat, akanayon amapan iti opisina ti pantalan. Rumbang asapulen da. Ta empleyado da ti kapitan. Kan pasahero damot ni Romy. Ngam no masapulan da ti kapitan, adda investigasyon ang mapasamak. Una, taapay anapan ijay ti ferryboat. Kat saan mat nga ijay ti ruta da. Dayta nga road ti dakkel asaludsod. Ada ka di update? Iti parang sapol da ka dagiti misi. Maudi a remedyo. Helicopter din na panagwanawan ka dagiti isla. No idi pa'y ko mga inaramat dati helikopter. Isong arod gayam. No saan kami siguro akanayon amapan iti opisina da. Jak amo, no ikanda pa iti importansya. Imbag takanayon mo nga si kasuan. Rumbang ngamin akitaan da amin nga isla. Iti aglawlaw. Naimbag. Tanagpatulong da iti helikopter ti militar. Mauding agpay suday ta remedyo. No di dala ta masarakan. May bilang at talagang awandan. Iti dayjay ngamin akabayag. No iti taaw ti ayunda. Ay, awan at talaga tinamnama. Malaksid no nakapanda iti isla. Malaminak beten. Maditiriknak. Anya, amangan numang ruging ag-infeksyon ti sugat mo. Awan nga ti antibiotic dito isla. Uraya ka diti papatay ko dito eh. Gapo iti sugat ko. Mabiglang, dapan-dapan ka. Nunabara ka ako nam. Apay nga rod malamin ka. Mangrugin na bumara ka. Infeksyon ti sugat daytan. Imbag no saan atita no dayta. Kasano akon? Matayak ka din dito eh. Di kagdanag. Tainak mangkita iti makaagas aruot. Tapno bumaba ti pudot mo. Ang awan mat kaldero apang ilambungan iti ruot. Apaglabar mo kuma. Anya ti aramidem. Kapilitan na pitpitan. Titubog na ti isapsapukken ka. Papanam ka de, agdardaras ka mat. Diyak makaid na. Natagtagainap ko nga agpapaarayat ti anak ko. Si bibiyag pa'y nga ta. Iso natagtagainap mo, ta iso akanayon ti adda di ta panunot mo. Agkalma ka ngamin, patibkaram ti pakinakam mo. Nagrigatan ti kastoy. Mapukawan na ka din iti kakaisuna nga anak. Anyangay nga rod, no iso tinaituding mapasamak, Lisa. Saan lakuman na nagbirbiro kiti trabaho na? Ay, kasjay lakat nga rod tinapagtang na. Awan ti makaam mo, akas jay ti mapasamak. Linapdak lakuman, idi nagpakada. No amu tayo lakumati sumaro no mapasamak. Di amu tayo mo't asakbayan, wanuliklikan ti saan anasaya at apagtang. Nakaturog ti kapitan. Nga magpigpigirgar. Delikado na ito yan. Urayan na ka dito ipapatay na dito na isadsadan mi nga isla. Pakawanan na. Jaking gagara. Pakawanan na. Agsasaw ang nakaturog. Ringak. Kapitan! Kapitan! Agring ka! Oh, atoy. Uminom kayo iti tubog tinyog. Mayat dayta apang pababa iti pudot. Nangalami tinyago.
Uminom kayo kit din. Tapno bumabati pulot yo. Agamanak. Nangalam ka di tinyog. Iti pa nagbirbiro ko iti makaagas abulong apangagas ko kan ka. Nakakita ang iti poong tinyog. Dayjay, ingkarigatak nga inuli. Natayak siguro dito eh. Nawan ka kadwak. Pakawanan na ka. Ne, pakawanan. Anya ti basol mo, kapitan. Sika tinaudi akadwa ti anak ko. Pangaasim ta ibagam kanyak ti husto, anapasamak. Apay, asaan nyo akadwa ti anak ko itinagkamangan nyo nga isla. Kunana, idi maitidakkel na daluyon. Nagsisina kami kada Kapitan Ivan. Mas daawak ngamin. Nalaingmat nga aglangoy ni Rome. Hanggang apay asaan anakadanon iti isla anagkamangan yo. Ha? Kung amin nana, nakaturog. Anya, nakaturog? Anya ka diti sasawimon balasang ko. Ha? Anya ka din tinaibagak. Napasensya kayo nana. Saanin nga agsusurot ti bagbagak. Nang runa ta under investigation na. Anya nga tan tinapasamak iti anak ko. Sapay na kuma, tamasarakan dapay asibibiyag. Apay ang may kulkulang ka itinagtugawan. Si kamanan. Pingada kamanan dito eh. Pagdamagan na kadimanan. Nagado kayong agdamdamag. Kapilitan asikat ti pagdamagan da. Tanay bagam asikat ti kadwa dagiti dua amising sakbay ang nagpukaw da. No dinamag da kumaiti na minsan. Huston. San matadakas no pagdamagan da ka no awan basol mo? Pabalod da ka di. No maduktalan nga da basol ko. Apay akas la guilty ka. Ada ka di rumbang amaamuan? Kanayon ngamin nga dagdamag kanya. Saan ka maan ano? Nulakot tawan basol mo. Ngam no adda pa kay naigam iti pasamak. Isu, agdanag ka. Naggapo ka man ni opisina ti ferry boat ti pantalan? Wen tatang. Ngam nadlaw ko akas la guilty di agnagan iti Leia. Kasla da ilimlimad na. Ne, anya kumangay ti ilimlimad na. Day tati kayat ko adoktalan. Amang ano adamat kit di pa kay naigan na itinapasamak. Kasano kumamadoktalam dayta? May isa ka lang nga babae. Saan yo alalaangan ti babae, tatang? Maaramid mat ti babae, ti maaramid ti lalaki. Imbahag ta nagsabat ta dito idalan, balasang ko. Ada ka di ibagayo, nana? Masurunak iti imbaga dayjay aleya. Anakaturog kano ni Rome di nagsisinad ha ijay tao. Kasano ko maanakaturog? Katlimnad nga ron ti ferry boat. Jakman ammo iti dayjay aleya. Nalaingmet nga aglangoy di anak ko. Ay, saan nga agsusurot ti ibagbaga ni Leia? Kas tamat tinadlaw ko, nana. Kasla guilty. Tano sumungsungbat, kat defensive ti panagsungsungbat na. Iso asaan da apalubusan nga umadayo ni Leia. Ado pa'y ngamin kano ti kayat da maamuan kan ko, ana. Maipapan iti ilalanad ti ferry boat. Ijay pantalan ti pagtrab-trabahuan na. Tawan kat nga ro dya ferry boat a pagtrab-trabahuan na kas crew. Kasta ka di. Isugayam akanayon nga adda ijay, numapanak ijay pantalan. Masapol ko ti danom. Makaginawa no makainom akitiado. Mabit lang nga ron.
Tainak manan umuli itiniyog. Tapno bumabati gurigur mo. Adayo ka di dito iti ayan tinyog. Saan matunay? Gamday talaan. Nasa magtidalan. Imbaglakit din. Tada nakitam apoon tinyog dito kat awan mo't kabalbalayan dito Amangan no nagpanawan da ito nga isla. Adayo ngamin iti tsindaan kan pagadalan. Nalabit kasta. Taado mo't ti prutas dito Una, oray kas kasano. Agbyag ta, babaan ka dagiti prutas. Kadwanak sa amangipan kadagiti ikan iti tiyendaan, lakay. Medyo ado ngamin tinakalapam ita. Alang nga rod, tadamot inakgatangan ni Jachindaan. Nabayagan ajak na panijay. Amangan no nayalisan ti tiyendaan, adi mo payam mo. Iso nga rod nga umayak met. Kadwan ka nga glako. Kakaiso na ang makabagkatak pa itinadagsen. Ala, inta nga rudon. Tapno maitarimaan ti awit ta, iti pakailuganan na. Kastam ka dilatan. Ha? Nakabidang akbot nga agpay sugayam ang naggapoy di banyo. Ay, si kantumot nga minalaklakayan. Mala, yung kakatagpaluset. Way kang subjecta ita. Ada ka di pa panam? Mapanak pa iti tiyandaan. Inakitaan ni Nanang. Amang ano kasapulan na titulong. Umayak mo, tadagatangok ijay. Inta nga rodan, tapno makasubli ta adagos. Adapay klase tayo ton madamdama. Sapay no makalagip ni maestro kat kumaro. Sumrek adagos. Uray sumagmamanupay a minutos. Datayo kit iti may ranod no kasjay. Nalaing ba't nga gisuro? Sa bagay. Ala, inta ka rodan. Nay, ada kayo mo dito tiyendaan, anak ko. Ibay kayo mo, iti kaklasen. Ay, wan Nanang, nakalako kayo ka din? Intulod ni tatang mo ti sumagmamano anabati, di pwesto ti maisa nga agri-retail iti ikan. Itaman pa'y akadwayo ni tatang? Nakalako kayo adagos no kasta. Dua kami ngamin ang nag-deliver. Iso anapartak kami anakalako, anak ko. Nasayat nga rod no kasta Nanang. Kunak no saan kayo pa'y anakalako, tao may kayo tulungan. Mayat gayam no kadwak ni tatang mo nga umay aglako, anak ko. Urayak ko man ni tatang, ngam dandani matanti klase min ha. O sige, mapan kami pa'y. Ala anak ko, agannad kayo ah. Wan Nanang, sige, panawan da kayo nga rodan. Ni, apayin kapitan. Anya ti maritnam. Malamin ako na Awan mo't nga rod ulas anaposkol dito Sige, tainak mangala itinanggang mo abulong ti saba. Isun ti pagulas mo. Tapno saan ka unay amalamin. Nagrigatan na yati kastoy. Awan lakat lumabas na helikopter rin. Kapitan, mangmangag mo ka di dayjay. Helikopter dayjay. Ingkalaan ti intugkal mo akayo nga dapuraw akamisita iti murdong na. Iwasawas mo. Tapno makita da ka. O sige, inak nga ron iwasawas ti kamiseta. Sapay la kuma. Tanda makakita ka da kami dito Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen. Ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Biyag, iti isla. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Biyag, iti isla. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan.
Mangmangnag mo ka di dayjay. Helicopter dayjay. Ala, yung kaiwas-iwas ti kayo. Nga dapuraw akamisita iti mordong na. Tapno makita da ka. O sige, urayin nak dito. Sapay ko mata makita da ka. Pangaasim Diyos ko, tulungan da kami. Sapay ko mata makita da ka. Iwas-iwas ko ti puraw alupot. Pangasyo! Tulong! Tulungan da kami! Delikado ti salon na ti kadwak! Pangasyo! Nag-request ti helikopter. Bumaban. Mapanag iti ayan ng kapitan. Kapitan! Bumaban ti helikopter. Oh my God. Sumalabay ka kanyak. Tama panta iti ayan ti helikopter. Makapanak matlahan iti ospital. Kunak namatay ako. Agriring ti cellphone di tabag mo, gayam. Jak pa ikat mapuutanan, gapo iti pampanunutak. Anya ka di ti pampanunutam. Sungbatam kit di no, sino man dito umawawag. Agore man nga ron tairwar ko itibag ko ti cellphone ko. Saan mo ta naka-register kanyak ti number? Sungbatak man lang. Hello? Sino da ka di? Dandag iti missing, sir. Mabalin ka di kasaritak ni Romy. Sige, sir. Pakitad man nga rod kan kuha na ti cellphone, please. Anya ka no, adadan? Wan ka no. Itadan ti cellphone ka ni Romy ta kasaritak. Apa yan? Naputad matan. Awanan. Darasam, sikat ti mangawag iti contact number nga imawag. Sikat ti agcall back. Hello? Hello? Hello, sweetheart. Kumusta kan? Kunami lakit din o awan kayon. Saan kami makatal na kaninana Lisa nga agsubli-subli dya opisina ti ferry boat ti dya pantalan. Aging gana nga imbaon da ti helicopter ti militar. Urayin nak dita. Cellphone ti military da ito. Nakiusarak lang. Sige, mapanak iji tiyandaan no vacant ti classic. Ipadamag ko kada nanang. Ta ibagadamat kaninana Lisa. Awan nga min ti signal iji basit nga isla. Sige, sweetheart. Agyaman ako unay. Awan anyaman na, sweetheart. Bye. Nanang, adda ka nun da, Romy. Nasarakan ida ti helicopter. Ay, kasta ka di anak ko. Ay, agyaman tayo iti Diyos. Tadi na ida binaybayan. Wan nga rod, nanang. Iti maysa nga isla kano ti nakaisadsadan da. Nagasat na nga rod Tanagkadwada pa'y iti maysa nga isla. Ay, wanan niya. Apay ang nagkadwada nga agpayso. Saan tayon panunutan no apay? Tinasken, si bibiyagda. Agyaman ako na, Diyos ko. Tadi mo ida binaybayan. Awan ka dit klasim ita, anak ko. Adna, nanang. Imay ko lang impadamag tinapintas adamag. Pakidano niyo ka ni Nana Lisa. Tapno makaginawa mo't iti kadadanag na. Wan anak ko, bayam, taibagakkan kwa na, apaman ang makadano nak ijibasit nga isla. Itaman pa'y nga imay ka dito balay, Andrea. Ay na, saan kan nga agliday, Lisa? Adda ka nun da, Romy. Nasarakan ida ti helikopter iti maysa nga isla. Pudno ka di dayta. Ayan ti anak ko. Lumugad da ka nun iti helikopter. Ngam ipandapay ida iti pantalan para iti investigasyon. Mapanak nga ron ijay pantalan. Urayak ijay ti anak ko. Dito'y kan nga aguray. Ang mga noado pa'y ti damagan da kadakwada. Ay na, agyaman akunay iti indanon mo, anasaya at adamag. Awan anyaman na. Sige nga ron, tainakmatan ijay balay. Dito'y nga mintiim mo na nga imayak. Agyaman akunay iti Diyos. Di na binaybayan ti anak ko. Kunaklakit din, no adadakas anapasamak kan kuana.
Nagapuan ba kahit sa bali matinagnaam? Naggapo ak ije balay dalisa. Napan ko impadamag di may imbaga ni Deborah. Nasarakan dan ni Romy. Anya, ulitan man timbagam. Nasarakan da ni Romy? Wen, ngam lumugan da pa'y kano iti helikopter ti military. Agdiretso da ije pantalan para iti maaramid nga investigasyon. Ne, ti amok katawanan ni Romy. Saan ko lang nga imbagbaga da iti anak ta, tamangan no agladingit. Ay, oray syakmot day tamat yad da iti panunot ko. Ay, uray anya ti mapaspasamak. No saan nga ipalubos ti apo nga addadakas a mapasamak. Makalasat ka. Agpaisot ako namlakay. Asino nga iti mangipagarok nga agbyag da, iti kasjay kabayag asan nga amuno sa dino ti ayanda. Agmanuak nanang. Ay na, anak ko. Agyaman ak unay iti Diyos, tadi nakabinaybayan. Nakaisadsadham, anak ko. Iti may nga isla, nanang. Inasikasok ti kapitan ti ferryboat. Naputod ti saka na, gaputa sinakmal ti pating. Anya, kahit ayan na ita. Indiritso may di ospital, nanang. Ngam ti pagsidda awak. Adda nakita nga ingkabil ti pulis iti medyo asidag iti Katrina. Anya ngay dyan kabil da. Nujak agkamali. I-video kan i-record dati mapaspasamak iti unag ti kwarto na. Kasta ka de. Di da pa'y siguro imbestigaran. Taasi kaswan da pa'y. Imbaga ti maysa kadagiti investigador, nga imposible adi ka nakariing, no gagangay ka no aturog ti napasamak ken ka. Uray siyak. Maburbur siya anak iti napasamak. Imposible anak katurugak. Anya ka ditikinan mo, sakbay ang naturog ka. Iminumak lang iti danom nga inted ni Lea. Nadlaw mo ka di, nagkikinita dagiti pulis, idi imbagam adanom laeng nga inted ni Leia timpawnag mo. Mas daawak nga rod. Uray siyak. Diyak matukod a panunutan. Saan nga ta nga dalaok ti ininom mo adanom? Taapay nakaturog ka, adi ka pa'y nakapuot? Laog, unam. Posible nga taday ta. Apay no nakaturog ka, di ka kadimariing, no kasjay nga iggamanda ka? Day ta nga rod mat ti pagsidsid daawak. Saan ko maakas ta tinapasamakan ka? No di mo inggagara nga impag na ti ferryboat iti sabali arota. Jack ni namnama akas ti mapasamak. No at sino pa'y ti ginandat ko apukawan. Isu pa'y tinangasakaso kanyak ije isla. Inturong ti apo, amay may nga isla tinakaisadsadan nyo. Dahil tangarot ti napanunot ko. Nakaamirisak. Idi nasikaso nak ni Romy. Idi imbagada kanyak akakaasi ti ina ni Romy. Tagmay may nga anak. Nakonsensya ak. No dita ko man nagplano iti kontraki ni Romy. Saan ko maana aksidente ti ferryboat? No amukla ko maapang paturog ti inted mo kanyak apulbos. Saan ko nga inlaok iti danom nga ininom na. Ti kayat ko. Kat makaturog lang met. Ngamdak sang gasat. Ta na aksidente ti ferryboat. Saan ko nga mo nga dagam dakkel abato amadong parna. Idi imbagam apang paturog ti inted mo. Imbagak asaan mon apatuloyan nga ilikaw ti ferryboat. Ngam di nakmat ngamin tinumpal. Oy, natarnaw ita ti rupam, taadan di ka ayan-ayat mo. Wan nga rod gayam. Ngam kaasi nga agripaso, ta sumagmamano alawas ti absent na. Imbag ta inikanda iti make-up class na. Amo nga min dagiti professor tinapasamak ken kuana. Ada konsiderasyon nga inted da ken kuana. Anya nga ta ti resulta ti investigasyon. Adda nga ta madusa, gapu iti kasi napasamak da. Paimbestigaran ni Romy.
No apay asan anakapuot iti kasjay anapagteng kadakwada. Rumbang kumaan nakariing no gagangay lang anakaturog. Unan niya. Imposible ngamin ngagpaiso, ha? San abinaybay anti apo ni Romy, tanasingpet a tao. Agsingsing petak man mat. Tapno dinak mat baybay anti apo. Kumusta kan? Mayat ka din tiriknam, kapitan. Wen Romy, sakbay nga ibagak tipod no napasama ka dagiti investigador. Kayat ko pa iti agkid daw iti pamakawan kan ka. Apay at dumawat ka iti pamakawan, kapitan. Imbaga mananday ta, idi at data iti isla. At dadakas a plano mi kinilea. Anya? Inikak iti pampaturog ti danom nga inted na ken ka. Apay nga inaramid mo dayjay, kapitan. Kayat ko amatagikwan ni Dibora. Ngem gapo iti dayjay at arigagay ko. Napukaw ko lakit nga rod ti may sasakak. Pakawanan na ko ma, Romy. Nukasta. Adda pa naggustom iti kayanayat ko. Ulitak ti akid daw iti pamakawan. Sigurado amadusak no ipudnok ti amin kadag iti polis. Tangay na podno ka nga dumawat iti pamakawan. Sa anak nga agdarom. Tilaangan akin ko iti ferry boat ti mangdusakan ka. Lumagan ti kasom. Tawan mo't natay a pasahero. Pinayaban kanumat dagiti investigador ni Romy. Wentang, may papan iti nadoktalan dagiti investigador. Anya ka di tinadoktalan da? Babaan iti kabil da amang video kan mang record iti saritaan da Ivan kan Lea. Nadoktalan ti naramid dagiti dua. Anya ka di tinaramid da? Ingagaran ni Kapitan nga inlikaw ti ferry boat. Ngam daksang gasat anakadong par iti dakkel abato. Kunakon ket. Apay ngamin anapan da ijay. Linaukan dagayam ti agas a pampaturog ti ininom ni Romy adanom iso anakaturog. Nagdakasan. Imbag tawan tinatay. Idi napasamak ti kasjay. Agdarom ka kadimat, anak ko. Nanang, di mawat iti pamakawan ni kapitan. Mabayag. Kan taktakla iti panagadal ko. Huwan matkit de, anak ko. Tikit di panagadal mo ti into naram, tapno makaturpos kan. Amom nanang, idi adda kami ija isla. Kunak, no saan kami na makaawid. Awan ngamin lumabas a barko. Ay, no saan akanayon amapan ni Dibora nga agdamag. Amangan no didan impasnag tinangsapol kada kayo. Kadwa na ti inamot laeng ti kapitan. Jak ninamnamat tinapasamak nanang. No saan adimawat iti pamakawan ni Sir Ivan. Amang ano indarom ko. Bye-bye amon, anak ko. Bendisyonan ti apo ti mamakawan. Nakaswan mat gaya man dagiti dua, gapo iti imbidensya an naala dagiti investigador. Amin nga aramid adakas. Saan ama ilimat? Dandani ka na'y sagmak, gapo iti dakas nga aramid na. Ikagumaan takid diti makaturpos. Tapno makapantayo, ijidakal nga isla. When sweetheart, day tati arapap mi kada tatang. Kastamot kada kami kaninanang. Ti makapan iti dakal nga isla. Nataltalgad tayo ngamin igjay. Ngam iti ayan tayo iti agdama nga isla. Managlaylayos ngamin. Ngam no saan mo ta pa nagbabagyo. Pagbiyagan tayo mat, ta makakalap tayo. Nakaswan ta di na oras. Gapo iti mading inaramit. Isungarad. Sana nasaya ti agramid iti banag. Apakairubuan ti pada a tao. Agbabawi ak ngam nalpasan. Oray sak. Nujak nagpanunot iti kasjay. Saan kumamot anaputid ti sakak.
Ngaman niya ngay. Anusan tan ti dusa ta. Tamadi mo ti inaramid ta. Wan nga ron. Talagang agpaiso tay kunada. Ama udi, ti babawi. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryeta iti alawas, napauluan. Biyag, iti isla. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.